Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel SP Mancing Asik. Mancing lagi guys, mancing lagi. Hari ini merapat ke Cirata, turun dari Dermaga Carincing naik Perahuna Bahyana. Spotnya di Lengkeng Indra guys. Alhamdulillah sudah ada strike target ikannya gitu ya. Oke guys, yang baru mampir bapak nonton video saya, mohon dukungan untuk subscribe dan klik tombol loncengnya agar video berikutnya ada pemberitahuan dan notifikasi Anda. Keseruan mancing hari ini, tong hilap nonton nasi ngopi. Gaskan. Kungek. Betok guys. Gue pada nang betok guys. Gede betok naga. Lumayan guys. Aduh. Amankan. Video atau mau video? Video iya mah. Saya nak. Pada dicontohan cenah. Iya. Contohnya 17. Mantap guys, ikan merah.
mana ke kelupuk kata apa aduh getang guys bayar di makaran mah nolong kan cele-cele wae kan ya can aya nu ieu na ada tekan itu kat itu can meunah balik itu. apa betul kabeh ya rombongan lah menang nih kopi ke 2 bungkus waduh si batau gede guys lauk nukir lauk betrik aing lauk betrik itu nyarang betang wae ini kucingnya sieun tuh ya mah
Terakhir guys, di Lengkeng Indra. Hasilnya guys, wah lumayan gorengan.